Tizikumbukiranso mavuto anzathu. Malamulo a Mulungu khala malamulo a Eklesia amene mpingo kapena Mulungu watipempha kuti titsatire alipo. Ncholinga tikatsatira tithe kutumikira anzathu kumene timakhala. Chifukwa kuti ntchito yathu ndi pastoral and social, zimaphatikizana, thupi ndi mzimu pamodzi. Oh, okay. Okay. Panali pena pake na tikachita ma arguments pa monga mmene mwanena kuti za social ndiponso za munthu, pa mwambi uliona kuti necessity requires no law. Ndiye naona kuti zoterezi timachita pa malamulo auteni aboma okhala mbuya. Tsono apanaona kuti mwina mwake tithabe kuchita apply necessity requires no law ngakhale pa Ambuye Yesu achita kale. Amene mafotokoza. Ambuye Yesu achita kale, ife ndiokutsatira. Tikazachita sikuzakhala yambaya, zachitika kale ndi Ambuye Yesu. Ndipo pamoyo wawo amazuzula Ayuda zimenezo. Ndi chifukwa chake panabwera chidani pakati pa Ambuye Yesu ndi Ayuda. Chinabwera pamenepo chifukwa Ayuda kwenikweni nakhala mambiri ku malamulo, malamulo akuti chakuti, chakuti, chakuti.